Атом. Хезаш вуй со, Гуьмс? АллахӀера салам-маршалла хуьйла. Хезаш вуй со? Хезаш волуш тера ду. Делахь дарс дӀадоладе вай, Гуьмс, хьан пурбанца. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Китабул Къада чохь дара вай, тептар ду хӀара фикъан чура. Фикъ бохуш долу жайна чохь разный тептарш ду, хӀара цхьа тептар ду, Китабул Къада, судебный процесс юьйцуш ду хьуна ша, цуьнан бехкамаш а, оцу къади хила безаш болу бехкамаш а, цуьнан гӀиллакхаш дуьйцуш а, цуьнан дозалла дуьйцуш а ду хьуна. Тептар ду хӀара, делахь кху чохь кхин дукха ца дуьйцу, даккхий жайнаш чохь алсам дуьйцур ду, дуьйцучу хенахь. Вай кхечара баб аьлла, адабул къадаи аьлла. ГӀиллакх оцу къадаан, оцу кхелан хила дезаш долу гӀиллакхах лаьцна дуьйцуш ду. Цхьаболчарна ца хаьа оцу кхелан гӀиллакх, вайна Дала мукъалахь Ӏамадархьама доьшур ду-кх вай АллахӀ дуьхьа. Бусалба дин дӀахӀоттадала дуккха нахана ду, делахь дуьйна дин Ӏамадан лууш бац. Дин Ӏамадан лууш берш кӀеззиг бу, динга ладогӀа лууш берш кӀеззиг бу, динах кхета лууш берш кӀеззиг бу. Бусалба бу бохуш бу, делахь дуй хьуна кхетам бац динах. Окху динах кхетам хир болуша, цундела доьшуш ду вай, дукха дуьйцуш а дац чу, на самом-то деле дуй хьуна, дукха дац чунера. ТӀаккха Дала мукъалахь кхетар долуша цхьацца бебанашах, цхьацца китабашах, цхьацца тептаршах, цундела фикъ дуй хьуна чекхдолу гӀайташ дохкуш ду вай Дала мукъалахь кхетам хир болуша вайна шарӀаха, фикъаха, динаха. ТӀаккха кхузахь боху баб адабул къадаъ лаьцна дуьйцуша, гӀиллакх дуьйцуша, оцу къадаи кхеланна, кху чохь ю боху кхоъ правила, саласату давабит ю боху. Дабитул аввал, хьалхара долуш правила ю хьуна баха. Дабитул аввал, шурутул къади юьйцуш. Оцу къеди хӀун бехкамаш бу аьлла. Къеди хилара цуьнан бехкамаш бу. Бехкамаш боцуш условия къади. Бехкамаш боцуша къеди обычно ца гӀоттаво. Къеди вуй, гӀоттучу хенахь бехкамаш хила безаш бу цуьнан. ТӀаккха вацахь иштта бехкамаш царна къеди дуй хьуна, тӀаккха цуьнах тера вохург дальше дуй хьуна. Более дуй хьуна, цуьнах тера вохург. Шурутул къади Ӏашаратун боху кху жайни чохь, 10 бехкам бу хьуна боху оцу къедан. Ан якуна муслиман, бусалба саг хила везаш ву иза боху и къеди. БалигӀан, 15-ра ваьлла волуш. Ӏакъилан, хьекъал чохь волуш. Закаран, боьрша саг волуш, зуда йоцуш. Хьурран, паргӀат волуш, лай воцуш. ТӀаккха Ӏадлан, нийсо лелош волуш, шегахь фискъал йоцуш, даккхий къинош доцуш. СамиӀан, басиран, мутакаллиман. СамиӀан, хезаш волуш, басиран, гуш волуш, мутакаллиман, къамел деш волуш. Ӏалиман, хууш волуш, бима яхькуму бихӀ, ша деш долу хьукман царна и хьукм дойуш волуш. Иштта хьахдо цо уьш боху. ТӀаккха кхо кхузахь сноскаш еш, довод яьлла оцу хӀора къамелана. Ан якуна муслиман аьлча бусалба саг хила веза элира кхо и къеда. Фала ясихьхьу ан ятаваллал кафир къадаа, саваун кана яхӀудийян ав насранийян. Далил хӀун ду цуьнан? Мегар дац боху бусалба воцуш дуьйхьуна къеда хила. Хуьлийла иза керста сага, я хуьлийла иза жӀара лелочараха, я жуьгташаха, иудейшаха болуш бола, насранийян, яхӀудийян болуш бола. АллахӀа Къуръан чохь боху-кх, суратул дуьйхьуна, Ниса чохь ду иза, 141 аят ду шуна: «Ва лан яджӀалаллаху лил кафирина Ӏалал муъминина сабила». Банний бийр бац кхунна боху Дала керста нахана, бусалба нахана тӀехула некъ а, ницкъ а боху ду-кх. «Ва лан яджӀалаллаху лил кафирина», керста нахана, бусалба нахана тӀехула бийр бац боху и керста нах, бусалба нахана тӀехула. Мила бусалба нах? Муъмин бусалба нах бу кхуза буьйцуш. Муъмин боху ду аьлча кху аятаца кхетам ма, АллахӀан хьукманаш кхочушдеш берш буй, и АллахӀан хьукманаш кхочушдеш болу муъмин нах буй, царна тӀехула коьрте бевр бац боху керста нах. Керста нах буй, АллахӀан хьукманаш кхочушдеш болу муъмин нах. ТӀаккха кхузахь хӀун ду? и хьукманаш довзар тӀехь ду оцу бусалба нахана. АллахӀий, пайхамарий, Къуръан чуьра, суннат чуьра хьукманаш. ТӀаккха царна дуй хьуна ницкъ хир бац хьуна боху оцу керстанеха, бусалба наха и хьукманаш кхочушдеш уьш хилахь дуй хьуна, АллахӀ, пайхамар бохучун. على المؤمنين سبيلا, некъ карийр бац хьуна царна тӀехула бовла бусалба нахана. Амма бевллий уьш тӀехула бусалба нахана керстанаха, тахана бусалба наха мухӀажирш хуьлу, дӀабоьлхучу хенахь мича боьлхуш бу, керстанахана тӀебоьлху, цара гражданство ло, цара убежище ло, обычно бусалба пачхьалкхашкахь дац иза, хӀунда дац, дера дац, бусалба нехан хьукманаш кхочушдеш доцу дера бусалба пачхьалкхаш ю бохучехь. Цундела дац иза. ТӀаккха вай ма хаъара, шарӀий пачхьалкхаша цхьадолу шарӀий хьукманаш ду цигахь, цхьадерш доцуш ду. Основа, тӀаккха шарӀ хьукма а дац цигахь. Юха кхузахь боху шолгӀа بالغا 15-ра ваьлла хила везаш ву боху. أن يكون بالغا 15-ра ваьлла хила везаш ву и къеди. فلا تصح ولاية الطفل أو الصبي боху. Мегаш дац кхунна боху берийн вилаят, ай, вилаят бохург ду, власть ю-кх иза, иза къеди карахь йолуш ю, и хила йиш йолуш яц хьуна боху. لأنه محجور عليه لحظ نفسه, и ша محجور عليه ма вай иза, لحظ نفسه бохург ду, и ша несовершеннолетний хилар бахьана долуш, шена цхьаъ веле гӀоьттина лело везаш стаг ма ву, и бер дац. ТӀаккха нахана тӀехь хьукм дан, нахана тӀехь дола дан, кхетий вай, бера хьакъ долуш дац боху. يحتاج إلى كمال العقل, хьекъал кхочуш хилар хила дезаш ду кхунна цу боху, والفطنة والعلم بأحكام القضاء. ТӀаккха также дуй хьуна, хьекъал кхочуш хилар совнаха, فطنة, проницательность эр ду-кх вай цунаха, йолуш хила везаш ву иза. Ӏилма долуш хила везаш ву иза, кхин шариӀатский ахькамаш царна. ТӀаккха говза эр ду-кх вай, нах бойуш, проницательный хила везаш ву иза. КхозлагӀа дерг боху кху кхузахьа, عاقلا аьллачу хенахьа, فلا تصح, хьекъал долуш хила веза элира-кх вай. Мегаш дац кхунна боху и къеда даржа хьекъал доцуш волуш волу стагана, умалишённый олу-кх вай цунах, مجنون олу цунах Ӏарб маттахь. والمعتوه аьлла. Также معتوه мила ву, слабоумный, хьекъална оьшуш верг, кӀезиг хьекъал дерг. Иза гӀоттуш вац хьуна къеда болх. Къеда болх, нахана юккъехь хьукм дан, къеда балхана гӀоттуш вац иза боху. لأن أقواله غير معتبرة, цуьнан дешнаш лоруш дац хьуна боху. Лараме дац цуьнан дешнаш, ولا يدري ما يقول, и кхеташ вац ша хӀун дуьйцу, ولا يصح تصرفه لنفسه فضلا عن غيره. Ша ша дуьйцучух, ай, ша шена тӀегӀоьттина, шен хӀума леладан а дуй хьуна, хьекъална оьшуш волу стаг, сафий хуьлуш волу стаг дуй хьуна, кхечун хьукм дан, тем более хьакъ долуш вац и къеда хила. فينبغي أن يكون مكلفا, также обычно дуй хьуна хӀинца. ХӀун боху? ينبغي тӀехь ду-кх 15-ра ваьлла хилар боху. ТӀаккха иштта молуш волу стаг хила йиш юй къеда, хила йиш йолуш вац молуш волу стаг. ТӀаккха цхьа сектант эр ду-кх вай, цхьа ярый сектант дуй хьуна, фанат. Иза хила йиш йолуш ца хуьлу. Цо шен озабезам бой, нахана зулам до, бусалба стагана я керста стагана зулам дан там бу оцу стага дуй хьуна, мегаш дац и стаг гӀотто. ТӀаккха доьалгӀа дерг элира кхо кхузахь, ذكرا боьрша стаг хила веза аьлла. فلا يصح تولية المرأة, мегаш дац-кх боху зуда гӀотта къеда, على الراجح, нийса долчун тӀетевжича. ТӀаккха кхузахь разногласие ю, делахь тоьлларг, нийса дерг хӀун ду, зуда гӀоттуш яц. ХӀунда зуда Ӏеха атта ю, эмоциональность ю цуьнгахь, тӀаккха также дуй Ӏеха атта ю зуда, цундела. من أقوال أهل العلم, Ӏелам наха тоьлла дерг и ду боху, зуда гӀоттуш яц боху къеда. عن أبي بكرة, делахь разногласие ю цу тӀехь. Аби Бакраца дийцина, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Делан Элчано боху аьлла, элира цо. لن, لن аьлла Делан Элчано далийна, يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. Декъала хилани хир ма дац боху Делан Элчано, къам а церан коьртахь йолуш йолу зуда ялахь аьлла. Церан коьртахь ерг зуда ялахь, и къам декъала хир дац аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадис Бухари ду далийнарг. ПхоьалгӀа дерг элира цо, حرا, паргӀат волуш хила везаш ву иза, паргӀат верг хила везаш ву. Как шариатский правило ма бахара вайга, المشغول لا يشغل аьлла. Занят верг вуй, уже цхьаммо эца а эцна, занят ма вай иза дуй хьуна. И لا يشغل, и занимать ца во баха. المشغول لا يشغل аьлла. И занят вала занимать ца во. Кхузахь боху, лай воцуш хила везаш ву, паргӀат верг. فلا تصح ولاية العبد, лайна болх вилаят дуй, и къеда дарж хуьлийла. Иза мегаш дац хьуна боху, لأنه مشتغل بخدمة سيده, шен эло бохург кхочушдеш ву хьуна боху, цуьнан хидмат деш. ولا يستطيع أن ينشغل بالقضاء, аьтто болуш вац хьуна боху суд лело, къада лело, кхел лело. لأنه يحتاج إلى التفرغ, паргӀат хила везаш ву хьуна боху. ТӀаккха элира цо кхузахь عدلا аьлла, Ӏедале хила везаш ву аьлча. И Ӏедале хила везаш ву бохуш долу бехкам хӀун бу боху? فلا تصح, мегаш дац кхунна боху къеда хилар. أهل الحل والعقد, тем более хила мегаш дац. Амир, тем более мегаш дац, масалан, вилаятан тӀехь, или штат олу вай цунах, или областан тӀехь, я дуй хьуна أهل الحل والعقد хӀотталуш вац фасикъ, тем более إمامة العظمى, леккхара даржа хӀета-вети хӀотталуш вац, когда дуй хьуна ولاية خاصة بهم яц кхуьнан, къаьсттина шен вилая ю кхуьнан, къада судебный. Цигахь дуй хьуна къеда хӀотталуш вац фасикъ. فلا تصح ولاية الفاسق, даккхий къинош дерг. وهو من أصر على الصغيرة, кегий къинош летош лелаш ву иза боху, тӀера волуш вац оцу кегий къиношна. Цхьаверг сигаьрка уьйш ву, цхьаверг халхавуьйлуш ву зударшца, масалан. ТӀаккха къеда дарже вуьйлуш вац иза. ТӀаккха أهل الحل والعقد юкъа воьдуш вац иза. Кхетий вай, къаьркъа муьйлуш валахь иза, масалан. Я дуй хьуна дойуш долу къинош хӀун ду нахана? Къаьркъа муьйлуш бу, сигаьркаш уьйш бу. ТӀаккха أو فعل كبيرة, я даккхий къинош ду-кх, масалан, нахана тӀехь доцурш дуьйцуш ву, зударшна тӀе кхийдаш ву, зударш меттаза бохуш ву. ТӀаккха мегаш вац кхунна боху къеда хӀотто, أهل الحل والعقد хӀета-вети юкъа воьдуш вац иза. ТӀаккха вали, бусалбанеха ولي الأمر хуьлуш вац иза. ТӀаккха кхо кхузахь боху, шолгӀа дерг, سميعا, хезаш хила везаш ву иза, гуш хила везаш ву иза, متكلما, къамел деш а, элира-кх вай. Ибн Къудамас боху: أما كمال الخلقة, кхоччуш халкъ хилар иза ша, кхоччуш меженаш, муьлш меженаш ю кхуза юьйцуш, ладогӀарий, хазарий, гарарий. Иза къеди болх бу, къедангахь бохуш ду шуна, муфтингахь бохуш дац шуна. ТӀаккха кхузахь боху: أما كمال الخلقة, кхоччуш хила везаш хилар иза, Дала кхоьллина долу иза хилкъатца, فأن يكون متكلما, къамел деш а, хезаш а, гуш а хила везаш ву. لأن الأخرس لا يمكنه النطق بالحكم. Къамел ца далуш волу стаге хьукм дӀаалуш дац боху, цундела мегаш вац иза. ولا يفهم جميع الناس إشارته. Цо деш долу ишарш массо а нах кхетар ма бац цунах. والأصم, къора верг, لا يسمع قول الخصمين, шиъ дов даьлла агӀо ладогӀаллача хезар ма дац къора волчун боху Ибн Къудамас дуй хьуна. والأعمى لا يعرف المدعي من المدعى عليه. АӀма, бӀаьрса доцург вуй, цуьнан хуур дац хьуна боху муддаӀи, яр дуй хьуна, масалан, дуй хьуна, муддаӀи мила ву аьлча, оцуьнан тӀехь доцург тӀехь дуьйцург ву, допустим, или дерг дуьйцург ву. من المدعى عليه, важа дуй хьуна, муддаӀа Ӏалайхи, шена тӀе кхечо дуьйцучу хенахь муддаӀа Ӏалайхи олу цунах. И ши саг хьалха волуш волу истеций тӀаккха, или жалобщикий дуй хьуна, тӀаккха цуьнан противоположный верг, пострадать дина хуьлийла иза, иза тӀаккха дуй хьуна муддаӀа Ӏалайхи олу цунах. И шиъ ган везаш ма вай цуьнан боху, бӀаьрза валахь дуй хьуна, муха гур ву цуьнан боху. والمقر من المقر عليه له боху. Мукъир, мукарло деш верг, цуьнан мукарло деш верг, за него дуй хьуна, иша гур ма бац цуьнан боху Ибн Къудамас дуй хьуна. ТӀаккха боху, кхозлагӀа дерг элира цо кхузахь, Ӏелам саг хила веза кхунна, بما يحكم به, ша деш долу хьукманца Ӏилма долуш хила везаш ву иза боху. И бохург хӀун ду? قوله تعالى, АллахӀа Къуръан чохь боху: لتحكم بين الناس بما أراك الله. لتحكم, ахь хьукм дархьама боху, بين الناس, хьан, нахана юккъехь. بما أراك الله, Дала хьуна довзийтина долчух Ӏилманах. وعن بريدة, дийцина Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла, Делан Элчано хьадисанга: القضاة ثلاثة, кхоъ ву аьлла Делан Элчано къеда. Хьовсийша, оцу къедашна муха ду хьал, мел кхераме ду хьал, мел ял йолуш болх а бу иза, мел кхераме хьал а ду къеде болх. واحد في الجنة, цхьаъ бен вац царах оцу кхаанах ялсамани чохь, важа шиъ жоьжахати чохь ву аьлла Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шиъ жоьжахати чохь ву аьлла. رجل عرف الحق فقضى به فهو في الجنة. Хьакъ девза а девзина, оцу хьакъанца хьукм дина цо, ялсамани чохь ву аьлла Делан Элчано. ورجل عرف الحق, кхечу стагана хьакъ девзина, فلم يقض به وجار في الحكم فهو في النار. Цо цу хьакъанца хьукм ца дина, оцу хьукмал дехьаваьлла иза. ШарӀан хьукмал дехьаваьлла иза, цуьнца хьукма ца деш. جار бохург ду, зулам дина цо оцу нахана оцу хьукма ца деш. ТӀаккха иза жоьжахати чохь ву боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ورجل لم يعرف الحق, стагана хьакъ ца девзина, жахӀил ву иза. فقضى للناس, нахана тӀаккха хьукма дина цо ша жахӀил хиларца, على جهل, шен и хьукм ца девзаш лаьтташ. فهو في النار, жоьжахати чохь боху Делан Элчано иза, صلى الله عليه وسلم, АллахӀ лардойла вай цунах. ТӀаккха доьалгӀа дерг боху хӀинца, الضابط الثاني, правило юкъо юьйцуш, второе, آداب القاضي, ворхӀ правило ю боху, то есть ворхӀ гӀиллакх ду-кх оцу къедан хила дезаш долу. أن يكون قويا, шегахь долуш хила везаш ву иза адаб. ЧӀогӀа хила везаш ву иза ницкъ болуш. بلا عنف, шога а воцуш, чӀогӀа шога а воцуш. И бохург ду: أن يكون قويا بلا عنف حتى لا يطمع الظالم فيه. ТӀаккха зуламе волуш волу саг вац, цо дуй хьуна, и кхерор воцуш дуй хьуна, чӀогӀа хила везаш ву хьуна иза боху. فيستمر في باطله, тӀаккха цо дуй хьуна, оцу золим саго кхера а вина цхьана агӀор дуй хьуна, цуьнан нах дӀалийцина, я кхидерг дина, кхидерг дина дуй хьуна, тӀаккха иштта охьатаӀийр воцуш, ийманца чӀогӀа хила везаш ву иза, тӀаккха вуьшта чӀогӀа хила везаш ву иза майра волуш. Шен харцонна тӀехь и золим волуш волу саг чекхвер воцуш бохург ду иза, хьукам дечу хенахь. لينا بلا ضعف бохург ду хӀинца. Хила везаш ву и къеда баха хӀинца кху кхузахь. بلا عنف элира кхой, шога а воцуш, делахь чӀогӀа хила везаш ву иза. ХӀинца لينا кӀеда хила везаш ву بلا ضعف, гӀийла а воцуш, мехкий хила везаш ву бохург ду-кх иза вай. ТӀаккха и бохург ду: لينا بلا ضعف حتى لا يهابه المحق, шен хьакъ дерг цуьнах кхоьрур воцуш, шен хьакъ дерг кхера а велла, шен хьакъ хьадеха, оцу къедигара дуй хьуна иштта валахь, иза кхераме хир ма вай иза тӀаккха, и къедам дац. ولا يستطيع توصيل مسألة له, шен хьакъ долчун шен вопрос дӀадийца аьтту боцуш, иштта хила везаш вац шуна боху и къеда а ду. لينا кӀеда хила везаш ву иза, делахь а гӀийла а воцуш. ТӀаккха боху, حليما элира цо хӀинца. حليما аьлча, собаре волуш, терпеливо бохург ду-кх иза. Собаре волуш хила везаш ву иза. لئلا يغضب ممن يجهل عليه من الخصوم. ОьгӀазваха везаш вац кхунна боху. ОьгӀазъэха везаш вац кху ممن يجهل, ша жаьхӀил хилчахьа, шен хусуманта, хусумат бохург ду, дов даьлла болу нехан хьал. فيمنعه الحكم في المسألة, тӀаккха юхакхетар волуш ву иза оцу цу меттиг дуй хьуна, оцу хьукм дарехь дуй. ТӀаккха юха боху, متأنيا бохург ду аьлча, ларлуш, осмотрительный олу-кх вай цунах, ларлуш хила везаш ву иза متأنيا، لئلا تؤدي عجلته إلى ما لا ينبغي له فعله في التسرع في الحكم. Сиха а велла, масалан, хьукма а дина, цул тӀаьхьа дуй хьукм цо нийса ца дахь дуй хьуна, нахана зулам до цо, сиха ца луш, осмотрительно, аккуратно хила везаш ву иза дац. ТӀаккха وعدم التحقق منه, тӀаккха исследовать ца деш, и теми дов даьлла волу шинний агӀо ду, теми исследовать ца деш, хьукм дан бакъо яц. Амма цхьамма кхечо хьукм дина-кх, шарӀи волуш волчу къедо хьукм дина-кх. Ахьа исследовать дина доцуш, дехьа агӀор доцуш, сехьа агӀор доцуш, исследовать дина доцуш, хьо хаьржина воцуш оцу юккъехьа, хьан гӀуллакх дац юккъе вала, Ӏад Ӏа веза, بارك الله فيكم. Хьукм дина, и саг хьукм дина ву ала дезаш ду, بارك الله فيكم. И саг хьукм дина ву, тӀаккха шен хьукмане а вахана, юханехьа и суд дуьйхьна дӀа а гулйой, обычно дуьйхьна, и суд юханехьа дӀа а гулйой, иштта деш ду и хьукм дан, нагахь санна пересмотреть деш далахь и хьукм дан. ТӀаккха боху, متفطنا, делахь подробность ю шуна цигахь, массанхьа йийца езаш дац, юьйцучу хенахь. متفطنا бохург ду аьлча, кхеташ волуш, кхетий вай, цхьа мел проницательный волуш оцу белхангахь шен дуьйхьна. متفطنا متيقظا, сема волуш, наха лелош долу мекарлонаш дан а. حتى لا يؤتى من غفلة, и гӀопал волчу хенахь гуш дуй шун мекарлонаш хуьлу лелош, шен дерг дуьйций, вукхун шолгӀа агӀо ла а ца дугӀуш, тӀаккха цунах хӀун хуьлу, и мутаӀеламаш эр ду-кх вай, Ӏилма Ӏамош болу нах, 10 шарахь, 20 шарахь дуьйхьна, и нах Ӏеха бан гӀерташ лелаш нах бу. ТӀаккха бакъо яц, Ӏилман кӀелахь совца безаш бу мутаӀеламаш, цхьанний тобанашна кӀелахь совца бакъо йолуш бац мутаӀеламаш. Динан хидмате арабовла безаш бу мутаӀеламаш, динан гӀуллакх деш, то есть АллахӀан гӀуллакх деш арабовла безаш бу, дин даржош, дин лардеш, дин Ӏалашдеш. АллахӀа царах дойла вай. ТӀаккха, لا يؤتى من غفلة, и гӀопал волчу хенахь, и шен цхьа коварный целашца нах хуьлу-кх, цхьа агӀо юьйций, важа агӀо къайла а йоккхуш, жуьгташ санна дуьйхьна. ولا يخدع لغرة, тӀаккха цуьнан невнимательностью, цуьнан тидамий лоцуш ца хиларца цо дуьйхьна хӀун дийр ду аьлча, хьо-м бакъ ву аьлла, шен далала тӀехь, шен тилар тӀехь и саг дӀавохуьйту цо дац. Кхетий вай? Цундела цхьадолу хӀукманаш нах вовшах ца кхаьчча, шен агӀо вовшах ца кхаьчча, ла ца доьгӀча, кхеташ ца хуьлу. Бывает, цхьаерг дуьйхьна хӀукм муха до, цхьадолу хӀукма, хӀукмане саг ца вогӀий, шариӀатский хӀукме ца вогӀий, бакъо ю оцу къеди, хӀукм дан оцу сагана тӀе и хӀукме ца вагӀахь, цхьа оза кхайкхий, шозза кхайкхий, ца веи-кх, масалан. Баттахь кхайкхий, шина баттахь кхайкхий, повестка яхьийти, повестка яхьийча дуьйхьна, Обычно шариатский полици йоьду, повестка а йоьду, цхьаъ шиъ саг йоьду, тоьшалла дуьйхьна, шиъ саг хилча кхачам болуш ду. И шиъ саг повестка йоьду, дӀавоьду, и сагиг дӀа а ло, и повестка цуьнан нахиг дӀа а ло, и ца веи, и ца веанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дуьйхьна, цхьа оз баха, шолгӀа баха, кхозлагӀа уже бакъо ю оцу къеди дуьйхьна розыске вала иза, тӀаккха дуьйхьна односторонний а хьукм дан а бакъо ю, как фатава санна хьукм до оцу къедица, хӀунда аьлча и преступник волу дера, и шариатский суди ца веана иза, государственный шариатский суди ца веана иза. Государственный шариатский суди ца веана. Яцахь иза третейский суд хуьлу. Третейский суди ца веана, вукхана ца веана, тӀаккха вообще дуьйхьна опасный саг хила веза шуна. ТӀаккха пхоьалгӀа дерг боху кхузахь عفيفا. ТӀаккха عفيفا цхьа кӀеда, добродетельный ду-кх вай цунах, дика хӀума долуш шегахь хила веза шу иза عفيف волуш. حتى لا يطمع في ميله, и кӀеда ду аьлла, цуьнах цхьа хӀу олу цунах, надежда а йолуш, тӀаккха بإطماعه, и шен, масалан, надежда царна бита безаш бац цо и нах ду. فيحرم عليه أخذ رشوة, кӀеда а хилла тӀаьххьара шен ришва хӀума хьаоьцуш хила йиш йолуш вац, и взятка хьаоьцуш. أو هدية, я совгӀат хьаэца йиш йолуш вац и къеда ду. Пачхьалкхо обычно кхаба везаш ву, я къомо кхаба везаш ву и къеда. Бакъо яц цуьнан, къомо уьш кхобуш ца хилча, шариатский пачхьалкхо уьш кхобуш ца хилчахьа, тӀаккха шайн болх ца бича ца болу и къедой а дуьйхьна. لقوله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла-кх: «هدايا العمال غلول», аьлла. СовгӀаташ дуй боху и луш долла оцу къедашна, белхалошна а, и пачхьалкхан белхалошна луш долу совгӀаташ дуй, государственный служащий боху ду вай. Царна луш долу совгӀаташ Делан Элчано хӀун боху, трофеях лачкъош йолу хӀуманах тера ю и боху. И взятка ю иза, цундела даккхий къинош юкъа ду иза. ТӀаккха YouTube чу хьовса, шайн лаахь а ладогӀа, YouTube чохь вай гӀалулах лаьцна дийцина шуна оьрсийн маттахь, 70 больших грехов дуьйцучу хенахь. ЯлхалгӀа дерг بصيرا боху кхузахь. ТӀаккха вай элира кху кхузахь: بصيرا بأحكام حكام قبله. بصيرا, بصيرا Ӏилма долуш хила везаш ву иза хьукманаш царний хьалха дӀабахана болчеран паччахьашийн хьукманаш хӀун дара аьлла, цул хьалха дуьйхьна. Ай, иза къедашийн хӀун хьукманаш дара аьлла, хӀун решенеш яра аьлла. ТӀаккха بصيرا بأحكام الحكام قبله ليسهل عليه الحكم وتتضح له طريقته، то есть. Цуьнан хьукм дан атта хилийтархьама боху ду-кх иза. Ӏилма долуш хила везаш ву иза, хьалха дӀабахана болчеран судашка хьожур ву иза боху. ТӀаккха ليسهل عليه, атта хилийтархьама цуьнан хьукм дан, билгалдалийтархьама цуьнан некъ хьукм дар хьокъехь лаьцна. ВорхӀалгӀа дерг боху хӀинца, الضابط الثالث боху, хӀинца чу кхечу вай ضابط الثالث чекхдолуш ду шуна вай. أوقات. Муьлх-муьлх хенахь еш ю и суд? Яц и, муьлх-муьлх хенахь еш яц иза. Оцу къеди а дуй хьуна могушаллиг хьовса деза. Оцу къеди дуй хьуна настроениг хьовса деза. И къеди дуй хьуна оьгӀаз вахана валахь, цуьнан хьукм дан йиш яц. И къеди меца валахь, хьукм дан йиш яц. И къеди, масалан, цхьана баланехь валахь, хьукм дан йиш яц цуьнан. Нахана таӀзар дийр ма ду цо, хьакъ доцуш тӀаккха. Цундела أوقات муьлхха хан подбирать еш ю церан боху. أوقات التي لا ينبغي للقاضي أن يحكم فيها, и хенаш ю уьш боху къедин йиш йоцуш хьукм дан. كل حال تمنع سداد الرأي, муьлхха хьал а ду кхунна боху. Шен цхьа здравомыслящий ду-кх вай, шен ойланца дуй хьуна хьукм дан, шен ойланца хьукм дан цуьнан аьтто болуш вацахь иза, вай элира-кх, масалан, ламаз эца ваха лууш ву-кх иза. Цу меттиг хьукм де бохуш тӀаьхьабевлларш нах хуьлу цхьаберш. Я дуй хьуна меца ву-кх и вай ма-аллара, я могуш вац-кх иза, масалан. Я дуй хьуна цхьа сингаттамехь, баланехь ву-кх иза. مثل الغضب аьлла, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадисангахь далийна ду-кх, оьгӀаз а волуш мегар дац аьлла хьукм дан. ХӀинца вай иза далийр ду шуна. Далил хӀун ду оцу хӀуманна? Дера ду далил: بعث عبد الرحمن بن أبي بكرة إلى ابنه. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, عبد الرحمن بن أبي بكرة إلى ابنه, шен кӀант волчуьнга вахийтина хилла. وكان بسجستان бохучу меттехь хилла иза. И Ӏабдуррахьман вахийтина хилла Делан Элчано. بأن لا تقضي بين اثنين وأنت غضبان. Цо аьлла-кх цуьнга: ахь хьукм ма дой, кхел ма йойла ахь шина стагана юккъехь, хьо оьгӀаз вахана волчу хьолехь. فإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول, суна хезна хьуна Делан Элчано олуш боху. Ай, паччахь вуй, бусалба шариатский паччахь. Бусалба паччахьан бакъо яц хьукм дан, решени ян, шинна а ладоьгӀний бен, тӀаккха оьгӀаз ваханий, я шен цхьа интерес защищать еш, Иштта хьукманаш дан бакъо яц. ТӀаккха шен стражца хьукм дар хуьлу цунах. لا يقضين حكم, боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم، بين اثنين وهو غضبان, шина стагана юккъехь хьукм ма дойла, и оьгӀазвахана волуш. Шина стагана цхьаволчо цхьаннига ла а дугӀий хьукм до, иза нийса дац. Вай ма-аллара, بارك الله فيكم, и фатава олу цунах, олучу хенахь хаттар до, шариӀатский хаттар до, юха оцу хаттарна жоп ло, жаваб дуй хьуна, фатава олу цунах елла йолу. И фатава и хьукм, къедо беш болу кхел ю, къедо беш болу болх дуй, кхел. Иза разница ю иза. Кхетий, фатава и къадаи бохуш, разница ю иза. Цхьаболчун яц моьтту боху дича. ТӀаккха وفي رواية, кхечу риваятехь Делан Элчано аьлла хьовсийша: لا يحكم أحد بين اثنين وهو غضبان. Хьукм ма дойла, аьлла Делан Элчано, цхьаммо а шина стагана юккъехь оьгӀазвахана волуш. ОьгӀазвахана волчун саг ву хӀуъа а ала там бу. Бывает, хьекъал чуьра а волу мел сагах тарвеш ву Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадисангахь. ХӀун боху хьадисангахь зуда йитар хьокъехь лаьцна? لا طلاق في الغلاق, боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Зуда йитан лоруш яц стаг замкнутый волчу хенахь. Ай, мел волу санна тера ву-кх иза дуьйна, цуьнан состояние ву-кх и саг дуьйна, цо зуда йитачу хенахь. Иштта валахь иза цуьнан развод яц-кх боху. Как будто в пьяном состоянии волуш санна. Ибн Къудамас аьлла: لا خلاف, хьадис хьадиснера шуна, Муслимс далийна дара, важа хьадис далийна Бухарис, Муслимс далийна дара, цул хьалха долу хьадис. لا يقضين حكم بين اثنين وهو غضبان. ТӀаккха боху, وفي رواية, далийна ва Ибн Къудамас хӀун боху хӀинца: لا خلاف بين أهل العلم, Ӏеламнахана юккъехь цхьа а башхалла яц-кх боху. فيما علمناه في أن القاضي لا ينبغي له أن يقضي وهو غضبان. Ӏеламнахана юкъахь башхалла яц боху, то есть нету разногласий боху Ӏеламнахана юкъахь, оьгӀаз вахана волуш хьукм дан йиш яц аьлла. Кхетий вай? ТӀаккха матнангахь хӀун боху хӀинца? الضابط الثالث, кхозлагӀа правило, أوقات, хенаш. И хьахдира вай, и хенаш юьйцуш хьадогӀуш дара вай, الغضب, оьгӀаз вахана волчу хенахь мегаш дац аьлла вай и хенаш. الحق, хьакхна боху. Цхьа хӀума удерживать дечу хенахь и ду-кх вай. Масалан, араваха лууш волчу хенахь хьукм дан йиш йолуш вац, шен ламаз карладаккха деза. شدة الجوع, меца волчу хенахь мегар дац. شدة العطش, чӀогӀа хьегна волчу мегар дац. الهم, сингаттамехь волчу хенахь. ملل, тӀаккха дог ца догӀуш волчу хенахь. الكسل, иштта, тӀаккха الكسل, ленивость йолчу хенахь, дог ца догӀуш олу цунах, نعاس, наб оьхуш волчу хенахь, البرد المؤلم, лазавеш шело хуьлу-кх, цхьайолу шело, иза а мегаш дац, الحر المزعج, новкъарло еш йолу йовхо хуьлу-кх, цу меттехь хьукм дан мегар дац. ТӀаккха الحقنة، شدة الجوع، شدة العطش, вай хьахира, الهم، الكسل، النعاس، برد المؤلم، الحر المزعج. И дерриге хьахира вай, тӀаккха дог ца догӀуш волчу хенахь мегар дац. فلا ينبغي للقاضي, цундела и къеда кечъян а лой, хьалхе цо кечам бо, ша хьукм де воьдучу хенахь, де билгалдоккху. فلا ينبغي للقاضي أن يقضي في كل هذه الأحوال, оцу хьелашкахь мегар дац-кх боху къедана хьукм дан, шариатский судья бохург ду-кх иза. قياسا على الغضب, къияс дина, аналоги йина оьгӀаз вахана волчу хьолан Делан Элчано аьлла долу, бохуш ду шуна иза, хӀунда аьлча состояние цуьнан дика йоцу дела, ца гидо. ولأنها في معناه, цуьнан маьӀнангахь ду-кх иза боху. ولأن أمور تحول بين القلب وبين استقامة الفكر. И белхаш дуй боху вай хьахина долу, меца хилар, хьегна хилар, сингаттамехь хилар, баланехь хилар, и къеда дуй хьуна, валахьа, цуьнан фикр бохург ду, цуьнан ойла дӀагуллуш яц, цуьнан цхьана оцу теман тӀе гуллуш яц цуьнан ойла. ТӀаккха цуьнан и теман тӀе гуллуш ца хилча и ойла, цуьнан даг, цуьнан доггий, цуьнга хьадуьйцуш деггий, тӀаккха дуй хьуна, и вовшах а тоьхна, и даг чохь информаци царна дуй хьуна, хьукм ала дезаш ма вай иза. И ойла вовшах толуш вац-кх иза. Хьадуьйцуш деггий, и даг чохь долу шен Ӏилмий дуй хьуна. ТӀаккха вовшах толуш ца хилча, цу меттига мегаш дац цуьнан. قال الإمام النووي аьлла кхинца, Ӏеламнаха аьлла, ولا يلتحق بالغضب, и оьгӀазлон юккъе чудоьдуш ду-кх боху, كل حال, дерриге хьал ду-кх боху, يخرج الحاكم فيها عن سداد النظر. Масалан, хьаким валахь, паччахь валахь иза, я къеда валахь иза. سداد النظر, нийса кхетам оцунах хуьлуш цуьнан бацахь юхавала везаш ву-кх иза боху. ТӀаккха мегаш дац, хӀун до? Шен оьгӀазлонца, шен ненавистца хьукм деш нах бу-кх вайн. Паччахь ву олийла ахь цунах, къеда ву олийла ахь цунах, дац, имам олийла ахь цунах. واستقامة الحال, цуьнан хьал нисделла дацахь, كالشيخ المفرط, цхьаволу шайх ву-кх, масалан, цхьана небрежно дуьйна относиться деш эр ду-кх вай. والجوع المقلق. Масалан, масал йоккха дуй хьуна, юхатухуш волу цхьаъ. والهم, сингаттам дуй хьуна. والفرح البالغ, чӀогӀа самукъадаьлла ву-кх и саг дуй хьуна. ومدافعة الحدث, я дуй хьуна ароха везаш, шен дуй хьуна цӀано езаш, шен дуй хьуна ламаз карладаккха дезаш ву-кх иза. ТӀаккха хӀукм де аьлча нийса ма дац цу сагига. وتعلق القلب بأمر, цхьана хӀуманах дог хоттаделла делахь, цуьнга хӀукм де аьлча нийса ма дац. ТӀаккха, может быть, цхьа хан билгалъяккха еза, билгалъяьккхина деш ду и хӀукм. Спонтанно иштта доьдуш лаьттачохь деш дац и хӀукмнаш ду. ونحو ذلك, иштта цунах тера долу хӀукмнаш, بارك الله فيكم. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай тахана, тӀаккха шайн хаттарш делахь хаттарш де.